Hello, haino hai phung kaham eba din kaham. Ani channel o phaima bagwi eba ano support khaima bagwi. Nog nugwi mankha na tini ni topic tamo. Tini ni topic chengya swkang ang tini nokno sana muchungma khe hai se. Hambai belai belai khe ano support eba hamjakmung phunukma bagwi. Aswk onek din ni jora o no ani channel aswk lokma bagwi nokno ang hambai yapharo. Hwnkhe nokni hamjakmung eba nokni chajakmung kwrwi hwnkhe ani channel aswk khe thangla kamo. Hwnkhe nokni support eba hamjakmung phunukma bagwi no. Eroni bisi ang jotono no hambai yapharo tei jotono no ang phai kaham tei ano support khai khai tongdi tei hamjakmung phunukdi. Tei tini ni topic wngkha tamo? Tini topic wngkha hwnkhe chini borokni kaisa uansukmung. Uansukmung chini bagwi belai no kaham digi thangkhe bo kaham, hamya digi thangkhe bo hamya se. Tei hwnkhe bororok, chini bororok uansukma digi onek kwlwgwi tongo. Tei hwnkhe kaham ang nono tini uansukmani kainwi tin sanai, kaham ni twibo sanai, hamya ni twibo sanai. Kaham ni twi wngkha chini bororok jodi kaham uansukha hwnkhe, kaham no uansukha hwnkhe, nong uansukma kaham hwnkhe norok kaham no wngmanai. Kaham ni uansukma tamo wngkha hwnkhe, borokni bagwi kaham uansukdi tei borokno norok hamjakmung phunukdi. Nwng life ni bagwi mane nini success ni bagwi uansukha hwnkhe, je wngya sak, je maya sak, je success khaimaya sak jora twi uansugwi tongdi. Ang omono sana muchungo. Chwng uansukha hwnkhe se chwng chini muchungma rokno success khaimanai, hai khe success khaimaya. Ang kok sai tongo. So, oro borok bo tong bwla, hwnkhe borok bo kok sao. Amoni bagwi. Hwnkhe kaham ni twi uansuknai tabuk dino o borok rok onek kom, onek kom. Kaham wngwi uansuknai norokno saimano. Borok bini bai bini sabo hamya saiman, amtwi mangsi tabuk dino. Hwnkhe nokno ang omono sana muchungo. Borokni bagwi keboni bagwi hamya ta uansukdi, kaham uansukdi. Kebono nugwi norok hamya hinwi ta uansukdi. Khnadi, tabuk dino bororok nukha hwnkhe no baksa bai baksano sai rwo. Bo ba hai se ble. Bo bai tos tongya kho bo. Bo bai time si riya kho, hai phano se bo uansugwi sao. Bo hamya, bo kaham hinwi. Kintu omo hai rok bad ridi. Tei kaisa uansukma noni kotor uansukma hamya omo hai se. Buini kosto eba buini aram no nugwi norok aram bo ta uansukdi, kosto bo ta uansukdi. Kebo income khaima nukha hwnkhe uansugo. Bole aram kheno income khai tongna, haino, haino atwi kheno rang phaina hinwi. Kebo bwsa phoji o hwnkha hwnkhe kosto bo, teacher khainai rok hwnkhe aram bo. Hwnkhe life o nwng khainai ta income, aphuru nwng saimano na. Bo, bomo hwnkha khe aram khe rang man, bomo hwnkhe kosto khe rang. Life o nono kebo nini yapha o rang khiklai riphaiya, aram khai nono hi rang nadi hinwi. Life o jekunu samung khai rang income khainai hwnmani kok manwi no nwng kosto manai no manai. Hakhe nwng kosto maya jaga nwng risk o ma thanai. Life omono. Ang tamo sanai norok bujikha. Uansukmung onek chwngno hamya khaio. Uansukmung chwngno kaham bo khaio. Nwng buino bo kaham uansukha hwnkhe o borok nini bagwi kaham no wngnai. Nwng buino hamya se uansuk tongo, nini bwkha bo hamya mang se hinwi uansukha hwnkhe bo hamya no ta. Nwng bono kaham hinwi uansukla, nwng bono help khaila, o borok nono help khaina tongna ba, help sure khainai. Omono ang sana muchungo. Keboni bagwi kebo hamya ta salaidi, kaham uansuklaidi, kaisa bai kaisa no support khailaidi. Nini mwnai twi eba nini dara twi rok rwngjaya eba khaimaya wng tongkha bono chubana try khaidi. Bini bagwi hamya sana try ta khaidi. Hai khe chwng borok kaham wngmanai. Hai khe chwng buini bagwi buini bagwi hamya sakha hwnkhe chwng hamya ono thangsinai, chwng hamya ono khuluknai. Hwnba ang nono sao, kaham uansukdi, kaham wnglainai chwng. Tini ni aswkno, tei ang tini ni video khaima karon wngkha ani channel o support rwna bagwi, bai tongthokna bagwi. Ang jotono hambai yapharo. Tei uansukmung swlai laidi, uansukmung swlai kha hwnkhe chwng jotono swlaijaknai chini life o. Uansukmung jeswk phano swlaina kaham khaidi, kaham uansukdi, hamyano khibi laidi. Hamyano bokhorok ta tongdi, kaham uansukdi. Aswkno hambai.